haino hailam sogo khajane takutai bukuk songrono somung channel tini ke tui phajau ka chicken mosodeng sana hanai phadi bahke kothok kai saiman naile nan video pa sang norok nai tongdi chicken no tabuk 3-4 বার পরিষ্কার করে শুনে chicken medium size kanya tubukha kotor buye chicken buya khlaiye or 1 kg chicken tongobono poriskar kai subai nai nahadi 3-4 বার ke poriskar kai kufur kai suka obono ruknani bagai tabo kaisa tego dagra nai nahadi tego dakha mosodeng sana ba tego no rukhang kai belai no kaham awani bagai ang nakha পিয়াজ তাই হাসিং no গ্রেট খাইনা খা পিয়াজ না খা অবনো আসল মসদেং কঠক খাইনাই অবন বাগৈ রোগফুর তাবুক অবনো রেরেনাই বেলাইনো থগো পিয়াজ রক হাসিং রক কলম হংকাঙ্কা ও জায়গা রেরেনাই তাবুক হাসিং রেখা হাসিং রে মানে ইয়াগুলো তাবুক পিয়াজ বরনাই norok chicken ni onusare norok pias rok hasing rok busuk renai abo ojon khai redi chicken kabang ga to kabang rena nangnai ban bagen ke chicken onusare ang som 1 chamus re rekha rungnan bagai tabuk tui ri renai tui ojon khai renai tui as kabang ma rena nangye chicken to munane layo buni bagai sengno ri renai ang chicken no lai relia tola khaina rekha angke tabuk kholoboi bono hor box ri risinai kholoboi box hai mane ya gulo ekdom phap phai motom jib jibung tongkha bon bagai tabo kisa khulogoi naigire nai bahai engkha nahadi kutugoi phaigya bagai na asuk motomo tabo obono koliri renai hasing ro sakao ngi tongkha abon bagai ke chicken ni bo butui nongkhor abon bagai butui kabang hai ngi thanga nahadi ge tabo kaham kai koli ob butui rong no phranai obono motom jib jib ngi tongkha tam bagai hinga ka ro hasing bai pias ro mani bagai jephropano rukpro hasing pias ro na nango ke motom gabo butui ran chini tabo yang mosoyok nai mosang sing nakha nor busuyok sanai nong no sare nor mosona di mosok thango bo yok nai okarai ang mosorok bermarok simeno yogo obono chicken saka karai besat kaisa mosoyogi munkha tabo obono kepeke hulnai ang kuniyawo moso dawina kha ke mosone onusare ang somborei na khawon bagi ta hulna kepe khaye ekdom nahadi as kepe ke hulka mosono jotono reding kha tabo chicken da butiran khana gena nahadi chicken bo butirana naikha ran khano hanimano chicken ni thogro ka saka obono tabo khamsi khaye kolloi totongnai mo haike chicken khamsi kai koloi tongkhangang kai belaino mosodeng thogo wahan bahaino tok bahan bahaino mtikhe khamsi khai kai aboni bagai rena bagai ang taisa hasing grate khaikya tarpore hingang kai piaz bo kabang ma rakha piaz be hasing no jotonse mosodeng kothok khaine nahadi ang tabo piaz no ke sapire kai renai karon pias ni butui nongkhorei mosodeng rogo nangkhang kai belai no thogaban bagai pias no ang sa sapigi renai ta butui nongkhoroi aba hake nge kaisa koimung norok ni thane norok jodi no ani channel katalang tongkhang kai norok ani channel subscribe khaire di te ani video no like di ti share khaide nong ni friends te family rong no te norok ano comment sinya bota pok di asek no hambai norok ni hamjamang belai no nango boni bagai nong an video no share khaidi sen nahade ang pias oba hake no kuchi khai jotono sapi gei helep jano kuchi helep jano joton sapi ge ba hake ri bai kha tabo obono ri bai man ya gulong ka ang tabo hasing bornai mti hake re khanga kai belai no thogo tamba ge hingang kai pias kolom ke mosodeng tok bahan wak bahan thok tangke o jagabo uko mangsobo tungsi tabo hasing re na hasing grate khaijak norok jephropano hasing rong no ta huldi kepe khai haya kai mixer ko pano ta huldi ke grate khaina di haya ke dabai kuchi patla khlaina di ge mosor kha moso bukhul jak bang kai tabo gobono bulnai chicken boksa tunglulu ke pias bo noromoi thanai abon bagai kisa tunglulu tongphru no sapikna nango mix khaina nango bono gabono kaham kai mix khairenai ang chicken bai je pias tai hasing rok jotono mosorok no kaham kai buloi obono tegono bulnai je jaga rugo jaga no nahadi umti haing kha tego asu sijaglia kaisa norok no plate o khang khoksai phunugana nahadi kaisa plate o nakha busuk kotho pias rok noromsi haingai pias rogo nahadi thogrok kasajak chicken ni busuk kotho kha norok nugui mangkha na kha khayo norok buji mangkha
belai no kotogo bahike mosdeng sa khangkai tini ni bage swngnang siteng taisa norway malani haini hai next video bo hambai.